פיין. איז פרשת נשא איז די לענגסטע פרשה אין די תורה. יא, מען ליינט עס שוין א לאנגע צייט אויכעט. און אין פרשת נשא איז דא פאר די גאנצע חנוכה, פאר די אלע קרבנות פון די נשיאים, איז דא אפאר באזונדערע מצוות. ס'איז דא סוטה, ס'איז דא פארדעם אז שילוח טמאים מחוץ למחנה, און ווען צו מ'גייט דיך ארויסווארפן. אוי כ'האב פארגעסן צו זאגן די שיעור איז געספאנסערט ביי דאנא בי האני, און די עולם זאל קויפן ס'איז דא א נייע website, ארי איז דא א נייע website? ס'איז נאכנישט דא? ס'איז נאכנישט געלאונטשט? ווען launch ט עס? נעקסטע וואך גייט launch ן א נייע, so די עולם זאל נאכנישט קויפן, ווארט ביז נעקסטע וואך גייט launch ן א נייע website, ס'דא גוטע פרישע האניג, raw, as authentic as the beekeeper, דא פון, און ס'איז גוט פאר allergies, by the way אויב איינער האט allergies ווייל ס'איז, ס'איז יא ס'איז זייער פריש, און יא, so און איך אליין, מיינע קינדער יעדן טאג טרינקן די tea פון די האניג, זיי טרינקן נישט any האניג פון די stores, ניין זיי טאקע, זיי טרינקן נישט, דאס וואס זיי נעמען איז פאר אנדערע condition, אבער אבער ניין למעשה מיינע קינדער נעמען נישט עסן נישט קיין commercial האניג, זיי זאגן אז ס'איז corn syrup, פעטער ארי האט זיי געזאגט, און finished, so דארף זיי try it out, דאנעביהאני dot com, יא? אדער מ'קען רופן ארי, יא פיין און שוין. איז אזוי. יא exactly אין די show notes. איז אונז האלט מיר דא, איז אזוי, איז דא די פרשה פון נזיר. פרשה פון נזיר איז at least די וועג ווי אזוי, again, אזוי כדרכינו, מ'גייט זען ווי מ'גייט דא אנקומען. אבער ס'איז בעצם צו מיך posed א זייער א fundamental question, מ'קען זאגן אפילו כמעט existential אין א געוויסע וועג. די שאלה איז אזוי, ווער איז דער נזיר? וואס וויל ער? און וואס האלט די תורה וועגן אים? so לאמיר זען אביסעלע די פסוקים. וידבר ה' אל משה לאמר דבר אל בני ישראל ואמרת אליהם איש או אשה כי יפליא לנדור נדר נזיר להזיר לה'. וואס מיינט די ווארט נזיר? וואס איז טייטש די ווארט נזיר? וואס מיינט להזיר? וואס טייטש די ווארט להזיר? אה, so להזיר. אה, ניין, פיין, נישט די חסידישע טייטש, נישט דאס האב איך געמיינט. וואס איז די פשוט'ע פשט, וואס איז די פשוט'ע טייטש פון די ווארט להזיר? איז איז די, לכאורה די פשוט'ע טייטש פון להזיר איז, פון אזוי ווי ינזרו, זיך אפצוטיילן. ס'איז אזוי ווי ינזרו מקדשי בני ישראל, ווי ינזרו. דאס מיינט זיך אפטיילן. איז נזיר להזיר, so ער איז איינער וואס טיילט זיך אפ. וואס טיילט ער זיך אפ פון? איז אזוי, מיין ושכר יזיר. וואס איז דאס? חומץ יין וחומץ שכר לא ישתה וכל משרת ענבים לא ישתה וענבים לחם יבשים לא יאכל. so anything וואס האט צו טון מיט ענבים, יבשים, לחם, שכר, וואס מיינט שכר by the way? אה, so דו זאגסט מיינט ביר. איין מינוט, איז אזוי, תרגום זאגט, מחמר חדת ועתיק. so, יין ושכר מיינט נייע וויין און אלטע וויין. יא, so ס'איז צוויי מיני וויינען, נייע וויין און אלטע וויין. יעצט, grape juice איז וכל משרת ענבים. איז ס'איז דא נייע וויין און אלטע וויין, איז דאס טאר ער נישט. למעשה איז דער אבן עזרא איז מעורר אז ער וואלט געזאגט מסברה אז שכר מיינט ביר ווייל ס'איז משכר. וואס מיינט שכר? שכר מיינט עפעס וואס איז משכר. יעצט whatever די point פון א נזיר איז, דער אבן עזרא זעט נישט פארוואס וויין זאל זיין אנדערש ווי any אנדערע intoxicating drink. איז אויב אזוי זאגט ער יין ושכר על דעת המעתיקים, שכר איז פון grapes. ואחרים אמרו, כ'ווייס נישט ווער די אחרים קען זיין די קראים כ'ווייס נישט ווער, שכר ממש, כל דבר שישתכר אדם ממנו. יא. ס'איז נישט אזא חידוש נפלא, פארקערט איך מיין ס'איז די פשטות. לכאורה איז די פשטות. ווייל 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 אויב די, יעצט again איך ווייס נאכנישט ווער דער נזיר איז, אבער דער נזיר איז איינער וואס טיילט זיך אפ, לאמיר לאמיר גיין אביסל ווייטער, okay. Anything וואס איז געמאכט פון טרויבן, כל ימי נדר נזרו איז שער לא יעבור על ראשו. ער טאר נישט אפגאלן די האר, עד מלאות יום אשר יזיר לה', קדוש יהיה גדל פרע שער ראשו. קענסט מיר זאגן וואס שטייט דא? ער טאר נישט אפשניידן די האר, פרע, עס דארף עס דארף וואקסן, אפשר אפילו עס מיינט עס דארף וואקסן פריי ווילד, ער טאר נישט אפ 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 אפ. שערן די האר. וואס וואס פארוואס טאר נישט אפשערן די האר? ניין ער טאר בכלל נישט. ער טאר נישט ביידע, ער טאר, יא, ס'איז נישט נאר איז דא א לאו ער טאר נישט שניידן, ס'איז דא א עשה ער מוז עס מגדל זיין. יעצט, און so וואס איז די מעשה דא מיט, וואס, יעצט דו קענסט נישט פרעגן וואס איז דאס מיט נזירות, ווייל דו ווייסט נאכנישט וואס נזירות איז, אבער, so נזירות האט איין component אז ער ער טאר נישט, טאר נישט, איך וואלט געזאגט מסברא ער טאר נישט שיכור'ן, און אלעס איז א גדר ארום די שיכור'ן, און די צווייטע זאך איז טאר זיך נישט שערן די האר, און די דריטע זאך איז אז על כל כל ימי הזהירו לה' על נפש מת לא יבוא, לאביו ולאמו ולאחיו ולאחותו לא יטמא להם במותם, כי נזר אלהיו על ראשו. כי נזר. יא דו הערסט די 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 play on words דא, יא? נזר אלהיו על ראשו. כל ימי נזרו, וואס מיינט נזרו? וואס מיינט כל ימי נזרו? נזר מיינט א קרוין. יא, by the way, די ווארט כתר שטייט נישט אין תנך, חוץ פון איין ספר. וועלכע ספר? נישט דא די ווארט כתר איז נישט קיין לשון קודש'דיגע ווארט. כתר איז א פרס'ישע ווארט. אסתר וישם כתר מלכות בראשה. חוץ פון דעם נישט דא די ווארט כתר. אין לשון קודש הייסט עס א נזר אדער א עטרה. דאס זענען די צוויי ווערטער אין אין לשון קודש פאר די ווארט, פאר די idea פון עפעס מען טראגט אויפן קאפ. על כל פנים איז. ניין. איז כי נזר אלהיו על ראשו. כל ימי נזרו קדוש הוא לה'. okay. יעצט, וואס איז, פארוואס טאר ער זיך נישט שערן די האר? so יעצט, מען גייט גיין מיט די לעצטע זאך, לאביו ולאמו זאל זיך נישט מטמא זיין, פארוואס זאל ער זיך נישט מטמא זיין? וואס וואלסטו געזאגט, פארוואס טאר ער זיך נישט מטמא זיין? so? ס'אזוי ווי א כהן טאר זיך נישט מטמא זיין. קען זיין ביסט גערעכט. איך וויל נאר מעורר זיין אז די פסוק גיבט א טעם פארוואס ער טאר זיך נישט מטמא זיין, כי נזר אלהיו על ראשו. so דאס איז די טעם, כי נזר אלהיו על ראשו און וועגן דעם וואס? וואס איז די פראבלעם? נו, כי נזר אלהיו על ראשו און וועגן דעם איז ער א כהן, אזוי ווי א כהן וואס טראגט א א א א אזוי ווי א כהן וואס איז א כהן האט א קדושה טאר זיך נישט מטמא זיין, קדושה מיינט איינער די מער קדושה איינער האט די מער ער טאר זיך נישט מטמא זיין, איז דא בעצם א געוויסע עומק א עומק ווייל א כהן טאר זיך יא מטמא זיין, א כהן מעג זיך יא מטמא זיין זיינע קרובים נאר א כהן גדול טאר זיך נישט מטמא זיין, א כהן גדול האט אויך א קרוין יא א כהן גדול טראגט א ציץ וואס הייסט אויך א נזר by the way יא איז א כהן גדול טראגט א ציץ און ער טאר זיך נישט מטמא זיין מן המקדש לא יצא, פארוואס טאר א כהן גדול זיך נישט מטמא זיין צו קרובים? ס'איז דווקא ווייל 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 זיך מטמא זיין צו קרובים איז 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 פשט אז דו האסט א אנדערע relationship דא, איינער וואס איז זיך מן המקדש לא יצא, וואס איז די לשון ביי, גיב מיך מיין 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 תנך דארט behind דיך. יא וואס שטייט דארט אין שכוח. יא איז ביי ביי כהן וואס? לאמיר זען, איך ווייס נישט, דו ווייסט, איך ווייס נישט. מן המקדש לא יצא, דאס איז ביי על כל נפשות מת לא יבוא, לאביו ולאמו לא יטמא. ומן המקדש לא יצא ולא יחלל את מקדש אלהיו, כי נזר שמן משחת אלהיו עליו אני השם. דאס האט איר געזאגט, יא? בן איש חי by the way low-key קען פסוקים, און נישט נאר ער קען פסוקים אין גאנץ חומש און אין תהלים. קענסט דאך אויך הפטורות, ער געדענקט פסוקים, ס'איז אזא חוש אזא, איך קען נישט, איך געדענק נישט קיין פסוקים פון די life of mine, anyway, איז ומן המקדש לא יצא, כי נזר, יעצט וואס איז די פראבלעם פון די נזר, so what, so וועגן דעם האט א נזר, איז וועגן דעם וואס? so וועגן דעם טאר זיך נישט מטמא זיין. אה, so ביי א כהן לכאורה די idea איז אז ער איז connected צו די אייבערשטער, און ממילא די relationship דארף איבערנעמען אלעס אנדערש. אזוי וואלט איך געזאגט, אזוי וואלט איך געזאגט דא אויך. אזוי וואלט איך געזאגט דא אויך, דו קענסט זיך נאך אזוי זאגן אזוי, אבער איך וועל באלד, איך וועל זאגן איז דא א פראבלעם. וכי ימות מת עליו בפתע פתאום וטמא ראש נזרו, דארף ער זיך אפגאלן די האר. meaning אויב ווערט ער טמא, ס'איז א flap אינמיטן די תקופה, יעצט בשוגג ער ווערט טמא, אבער דארף ער זיך אפשערן די האר, ווייל מ'דארף דא א restart, און א restart איז די אלטע האר מיט די נייע האר, מ'קען נישט, מ'דארף האבן נייע האר, וואס די האר פון אמאל קען נישט זיין די האר פון די נזירות, די האר איין מינוט, די האר דארף מען אפשניידן. וביום השמיני איין מינוט, ביום השמיני, again, דא גייען מיר רעדן פון קרבנות וואס א נזיר וואס איז טמא געווארן גייט ברענגען. דאס איז נישט די עכטע קרבנות פון א נזיר, דאס איז די קרבנות פון א נזיר וואס איז ער ברענגט א חטאת מיט א עולה, וכיפר עליו מאשר חטא על הנפש, ער האט חוטא געווען אויף א נפש, וועלכע נפש? ווייל ער האט זיך מטמא געווען, איז א שוגג okay אבער מען קען ברענגען א קרבן פאר שוגג, וקידש את ראשו, וקידש את ראשו ביום ההוא, וקידש את ראשו, יא די טאג, וואס הייסט וקידש את ראשו? נאכדעם וואס ער האט, נאכדעם וואס ער האט אפגעענדיגט מיט מכפר זיין אויף די, אויף די פריערדיגע גילוח וואס איז געווען א גילוח פון טומאה, איז וקידש את ראשו, דאס איז בעצם די restart פון די נייע נזירות. והזיר לה' כל הרי נזרו, פיין. ימים הראשונים יפלו כי טמא נזרו. וואס מיינט כי טמא נזרו? דו טראכסט פאר דו רעדסט. טראכט ערשט. וואס מיינט כי טמא נזרו? Okay. פיין. פשטות ביסט נישט גערעכט אבער ס'איז גוט, אבער רמז ביסטו זיכער גערעכט. Okay, יעצט איז אזוי. יא ווייל די נז די נזרוי מיינט די נזירות, מיינט נישט די נזיר. Anyway, so לאמיר דא פארשטיין וואס דא גייט פאר. ס'איז ס'איז דא דא א א ס'איז דא ביי די נזיר, און again איך האב נישט קיין קלארע הבנה אין דעם, איך זאג דיר די אמת איך האב נישט קיין קלארע הבנה אין דעם. ס'איז דא אין א נזיר אפאר components וואס זיי דערמאנען מיך פון אנדערע characters אין אין דורכאויס תנך, און פארשטייט זיך ס'איז דא גמרות וואס מ'גייט deal ן מיט דעם נאכדעם, אבער אדער מ'קען deal ן מיט בשעת מעשה. ס'איז דא אפאר elements, דא נישט טרינקען וויין, איז נישט טרינקען וויין מיין איך פארשטייט יעדער איינער וואס די וואס די משמעות דערפון איז, יעדער ווייסט וואס וויין איז, וויין איז די ingredient פון אלע mistakes אין די וועלט, ס'איז אונז האבן שוין גערעדט אסאך מאל, אין תנך איז נישט דא קיין positive שיכור, יעדע שיכור אין תנך איז negative, ס'איז לוט, ס'איז נח, ס'איז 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 נבל, אחשורוש, איינער וואס ווערט שיכור איז equal צו זיין ביליג, פראסט, און און די most negative זאך אין די וועלט איז א שיכור. נישט דא, נישט דא קיין positive שיכור, נישט דא אזא מענטש. מיין משתה ושמחה. מיין משתה ושמחה. משתה ושמחה איז נישט שיכרות. וואס איז די משתה? משתה מיינט טרינקען, ס'איז נישט שיכרות. שיכור'ן, דאס זאג איך דיך, הלא דבר הוא. א אבל, א אבל, א אבל דארף, איז תני שכר לעובד יין למרי נפש, אדער פארקערט. דארט, פיין. יא, יעצט, דארט, גראדע, איך, איך, איך בין געקומען, איך האב געוואלט, יא. וואס? וואס הייסט שר המשקים איז גוט? יא. אה, יא, איך רעד נישט, נאכאמאל, וויין, by the way, איז משמח אדם ואנשים. וויין טרינקט מען, וויין איז א staple אויך. וויין איז נישט קיין, נישט ווי קיין Coke, נישט ווי קיין orange juice. מ'האט געטרינקן וויין. וויין איז געווען די standard משקה איז געווען וויין. אפילו, אפילו מער ווי, אפילו מער ווי מילך. וויין איז געווען, יא אין איכה שטייט אז עוללים שאלו לחם ויין. קינדער האבן געבעטן פון זייער מאמע, עוללים, קליינע babies, האבן געבעטן פון זייערע מאמעס לחם ויין. יין, יא, אוודאי איז געווען אלקאהאל, דאס איז געדארפט אויך זיין אלקאהאל, anything האט געדארפט ferment ן, ווייל גארנישט קען זיך, נישטא קיין fridges, גארנישט האלט זיך נישט פריש. So, וויין איז געווען א staple. וויין מיינט נישט שיכור'ן. איינער וואס שיכור'ט מיינט אז אז ער exactly וואס דו בעצם קוקסט אן א שיכור, אויב דו ביסט אביסל objective און דו ביסט נישט קיין alcoholic, ווען דו זעסט איינער שיכור'ט ער קומט אהיים שבת צופרי שיכור, די פערספעקטיוו האט די תורה אויף אים. איז א ביליגע מענטש, א מענטש אן אחריות, א מענטש וואס, again, מאכט, נעמט צאם אלע די מענטשן אין משלי דא, ממש א גאנצע פרק וואס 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 געפערליך איז דאס. יעצט, again, יין, so יין האט די עפעקט אז ס'נעמט אוועק דאס. So איינער וואס so ס'איז דא מענטשן אין תנך, למשל אין ירמי', ירמי' איז דא א מעשה אז די אייבערשטער זאגט אים צו גיין אריינברענגען אפאר חברה, די בני בני רכבים, בני רכבים זענען געווען אזא א sect, איך ווייס נישט צו זענען אידן אדער נישט, גרים, בני גרים לכאורה, זענען בני גרים, יונדב בן רכב, דער יונדב בן רכב, ער ווערט דערמאנט פריער ביי יי, על כל פנים איז ירמי' דארט, ירמי' זאגט אים, די אייבערשטער זאגט ברענג זיי אריין אין בית המקדש, געב זיי צו טרינקען וויין, ירמי' הנביא ברענגט אריין די חברה אין בית המקדש, און ער זאגט זיי, כה אמר ה' טרינקטס וויין, און זיי זאגן ניין, און זיי זאגן אז אונזער זיידע האט אונז געזאגט, און יונדב בן רכב האט אונז אנגעזאגט פאר ער איז געשטארבן אז אונז זאל מען קיינמאל נישט טרינקען קיין וויין. און מ'זאל נישט וואוינען אין קיין שטעט, מ'זאל וואוינען אין tents, בקיצור א גאנצע דרשה וואס זיי האבן געזאגט, און ממילא אונז האלט נישט ביים טרינקען וויין, האט די אייבערשטער האט מורא'דיגע טענות אויף כלל ישראל, כאילו קוק זיי זיי פאלגן וואס זייער זיידע האבן זיי געזאגט, און עטץ פאלגטס נישט וואס איך האב געהייסן, right? כלל ישראל טוט נישט דאס. יעצט דא דא א sect פון מענטשן וואס זענען להדיא נישט קיין civilized, זענען anti civilization מענטשן, right? זענען מענטשן וואס וואוינען נישט קיין שטעט, זיי זענען רועי צאן, זיי וואוינען אין אוהלים, און איינע פון די זאכן איז זיי טארן נישט טרינקען קיין וויין. וויין איז זייער connected מיט די idea פון cultivate ן, די ערשטע זאך ויחל נח איש האדמה ויטע כרם, יא דאס איז די ערשטע זאך פון cultivate ן, איז די וויין איז א זאך וואס נישט נאר דו דארפסט, דו דו ווילסט זיין א hunter gatherer קענסטו אראפנעמען figs פון א בוים און עסן געזונטערהייט. וויין דארפסטו בלייבן א לאנגע צייט אין די זעלבע פלאץ, דארפסט דיך אויפבויען, ס'איז א society זאך, ס'איז א civilization זאך. יעצט איינער וואס טרינקט נישט קיין וויין, בעצם meaning די statement פון איינער וואס טרינקט נישט קיין וויין איז, ער party ט נישט, right? ער מאכט נישט, ער socialize ט נישט, נארמאל מענטשן זיצן צוזאמען און זיי לגימה מקרבת את בעליה, א נזיר נעמט נישט part דערפון, יא? meaning ווי מען serve ט וויין ביי א סעודה, ער קען נישט זיצן ביי יענע סעודה, so ער שטייט נישט אין די קאווע שטיבל אויך נישט, so דארפסט פארשטיין, די נזיר, די נזיר בעצם, פון די fact ער טרינקט נישט קיין וויין, איז ער שיכור'ט נישט, אבער נישט נאר ער שיכור'ט נישט, ס'האט סאך ווייטערע ramifications דערפון, ער איז, ער בעצם isolate זיך אין א געוויסע וועג, יא ווייל, ווייל. נישט היינט, איינער וואס smoke ט נישט 50 יאר צוריק. היינט קען מען social, ניין באמת, ס'איז, טראכט אריין, ס'איז, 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 וויין איז, יעדע סעודה האט וויין, נישט דא אזא א סעודה אן וויין, יעדע סעודה האט וויין, יעדע מאל מענטשן קומען זיך צוזאמען איז מיט וויין, כוס של ברכה, יא, וויין איז א positive זאך, ס'איז נישט נאר די שכרות, שכרות פארשטייט זיך איז די ערגסטע זאך, די סיבה פארוואס איינער socialize ט נישט איז ווייל ער וויל נישט שיכור'ן, אבער ער שיכור'ט נישט, ער socialize ט נישט, דאס מיינט ער גייט נישט קיין parties, ער גייט נישט קיין סעודות, ער spend ט נישט צייט מיט מענטשן, ער וואוינט אליין. right? ער איז so דאס איז די דאס איז די די דמות פון איינער וואס איז א נזיר און ער טרינקט נישט קיין וויין. יעצט וואס איז די משמעות פון נישט פון זיך נישט שערן די האר? וואס איז די משמעות דערפון? יעצט איך וואלט געקענט זאגן אז זיך נישט שערן די האר איז א איז איז יא so איין מינוט so פאר נישט שערן די האר וואס איז מיט טומאה? טומאה האבן מיר שוין געשמועסט טומאה איז אין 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 איין אין איין פערספעקטיוו איז טומאה אזוי ווי א כהן גדול ס'ווייזט dedication איך בין א כהן גדול איז dedicated to the cause ער איז אזוי ווייט dedicated to the cause אז ער האט שוין נישט קיין טאטע מאמע אומר ל אזוי ווי משה רבינו זאגט פאר לוי טמאך ואיך איש את אומר לא ואימא לא וזמי לא ידע יא וואס איז די וואס איז די ווארט פון האומר לא ואימא דאס אויך לא רעב לא יא וואס די וואס די משמעות דערפון מ'האט דאך געזאגט דו קענסט פסוקים וואס איז די לשון הפסוק יא איז וואס איז די משמעות דערפון די משמעות דערפון איז אז זיין ברית מיט די אייבערשטער איז אזוי שטארק אז ס'איז ס'איז העכער און טיפער און ווייטער פון any אנדערע relationship און ממילא א נזיר האט זיך dedicated צו דעם און וועגן דעם איז ער זיך שוין נישט מטמא מיט זיינע קרובים ווייל ער איז ער איז קדוש לה'. די פראבלעם איז אזוי ווי איך האב געזאגט עס איז נישט אינגאנצן אין די פסוקים, די פסוקים connect עס יעצט יעצט אזוי לאמיר דאס לייגן אין דאס לאמיר רעדן פון די האר וואס איז די האר למען השם so די האר קען מען זען בעצם אלס אלס א געוויסע סימבאל ס'איז נישט א תכלית בפני עצמו בעצם די תכלית בפני עצמו איז די יין די יין רוקט אים ארויס פון society די אפשר די מעשים רוקט אים ארויס פון זיין משפחה און בעצם איז ער א איז א אפגעזונדערטע מענטש. און די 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 און די און די יא און די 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 בגדי כהונה so to speak, די נזר, די כהן גדול טראגט א ציץ, און דער מענטש צו symbolize ן און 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 צו זאגן פאר די עולם וואס ער איז, וועגן דעם לאזט ער זיך וואקסן די האר. יעצט וואס איז די משמעות זיך לאזן וואקסן די האר? by the way איך וויל זאגן און איך זאג דאס I find myself ממש איך זאג עס יעדן טאג, אבער מען דארף דא איז די מקור מען דארף זאגן די אבן עזרא אינעווייניג, ווייל די אבן עזרא איז ממש יסוד הדת. דער אבן עזרא זאגט איש או אישה כי יפליא לנדור נזר נזיר לעזר השם, זאגט דער אבן עזרא יפליא יפריש, או יעשה דבר פלא, וואס מיינט יפליא? יעשה דבר פלא, פארוואס? כי רוב העולם הולכים אחרי תאוותם, רוב וועלט גייט נאך זייער תאווה, און דא קומט א מענטש און ער מאכט א נזירות, דער מאכט א נזירות מיינט ער resist די urge, נישט נאר די urge, ער resist די momentum, ער resist די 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 direction ווי די גאנצע וועלט לויפט נאך, און ממילא איז ער א פלא, כי די תורה קוקט אין די זייט, די תורה באוואונדערט אים, אז דער מענטש איז א פלא, ווי דא אזא זאך אין די וועלט? די גאנצע וועלט זענען רויט פון אחרי תאוות און דא דא א פלא, ער איז א מענטש וואס ער שטעקט זיך ארויס. by the way, וואס זיכער נאך דו ליינסט דאס, און בפרט נאכדעם וואס ס'שטייט נזר אלוקיו על ראשו, הער די ווערטער פון אבן עזרא, וואס הייסט נזר אלוקיו על ראשו? ודע. איז ערשטנס זאגט ער אזוי, ויש אומרים אז נזיר מיינט נישט אפטיילן, נאר שורש נזיר איז מגזירת נזר, איז די ווארט נזיר קומט פון די ווארט נזר. והוא עד, וואס איז די proof פאר דעם? כי נזר עליו על ראשו, ואיננו רחוק, ס'איז נישט אפגעפרעגט. ואיננו רחוק איז אבן עזרא איז דאס איז זייער גוט, יא? ווען עפעס איז נישט אפגעפרעגט ביי אים איז זייער גוט. so ואיננו רחוק, זאגט ער אזוי, ודע, כי כל בני אדם עבדי תאוות העולם. הערסט וואס האט ער געזאגט? כל בני אדם, נישט רוב בני אדם. פריער האט ער געזאגט רוב העולם. דא זאגט ער כל בני אדם עבדי תאוות העולם, זענען עבדים פאר זייערע תאוות. והמלך באמת, און דער אמת'ער מלך שיש נזר ועטרת מלכות בראשו, כל מי שהוא חפשי מן התאוות. ממש א פחד די ווערטער. זאגט ער אז פארוואס נזר עליו בראשו, וואס איז די קרוין? די קרוין איז אז די גאנצע וועלט זענען עבדים, זענען עבדים צו זייערע תאוות, זענען בהמות. זענען עבדים צו זייערע תאוות, זיי לויפן נאך זייערע, זענען משועבד צו זייערע תאוות. און איינער וואס, און איינער וואס איז א פלא, כי יפליא, איינער וואס איז א פלא איז איינער וואס, דער וואס איז א מלך באמת. דער וואס איז, ווער איז א מלך? דער וואס איז נישט קיין עבד. א מלך איז איינער וואס איז חפשי מן התאוות, און ער איז נישט משועבד צו תאוות, ממילא ער קען מאכן א נזירות, ער טרינקט נישט קיין וויין, און ער socialize ט נישט, ער party ט נישט, און ער דרייט זיך נישט מיט קיין מענטשן, ער דארף נישט די גאנצע משוגעת. ער resist, און נישט נאר ער resist, ער איז מושל, ער איז א מלך, ער איז א boss, ווייל סוף כל סוף יעדער איינער אנדערש איז פיין, יא אזוי ער האט א toy car און דו האסט א גרויסע קאר, וואס איז די חילוק צווישן פון די toy car און די קליינע קאר, און יעדער איינער איז אין די game, נאר יעדער איינעמ'ס toys זענען אנדערש, איינער וואס בעצם דו קענסט גארנישט אוועק נעמען פון אים, כ'בין יעצט געווען, איך האב היינט גערעדט מיט מיין זיידע, מיין זיידע טווערסקי זאל מיר רפואה שלמה זיין געזונט אים מיט מיין באבע צוזאמען, כ'בין זיי היינט געגאנגען visit ן זענען דא אין לעיקוואד, און מיין זיידע האט מיר פארציילט וועגן זיין פעטער, כאילו מיין באבע'ס פעטער, רבי אלי' רוט, און דא האט מען מסתם געהערט פון אים, רבי אלי' רוט איז געווען א הייליגע איד, געוואוינט אין ירושלים, און געווען א בעל יסורים וואס די וועלט האט נאכנישט געזען, ממש א וועלטס בעל יסורים, געווען איך מיין דער גבאי פון רבי שלומ'קע זוויהלער. און מיין זיידע האט מיר געזאגט, איז אמאל געגאנגען באזוכן, עס איז געווען פסח ביינאכט, זיין ווייב נעבעך, זיין ווייב איז בארירט געווארן, ער האט געהאט חתונה געהאט מיט איר פריער, זיין ווייב אין די לאגער, איך מיין זיי האבן יא געהאט עפעס א קינד, געפערליך, זיין ווייב איז דארט געלעגן אין א בעט, און זי האט געבלוט פון איר, פון איר אינגאנצן, כאילו איר גאנצע רוקן, זי האט געהאט sores, בקיצור ממש א גיהנום, גיהנום פון אים, זי איז געווען משוגע אויך, און ער איז דארט געזעצן, און ער האט. און ער איז געווען כאילו, ער איז געווען פרייליך, און ער איז געווען ממש, ער איז געווען באמת פרייליך, און ער האט אנגעהויבן רעדן אז ס'איז דא אקסידזשען און מ'דארף אפילו נישט באצאלן פאר דעם, ס'איז דא מענטשן וואס זענען צוגעבינדן צו מאשינען, און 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 אין איין מינוט איז דאס, און ער האט וויפיל חמצן מ'דארף, וויפיל אקסידזשען ס'איז דא, ס'איז פאר free, און בקיצור, ס'איז דא אסאך צו רעדן וועגן דעם, על כל פנים, ווייל פאלטיטשאן, אים און אים און מיין פאלטיטשאנער זיידע, ער איז געווען א איידעם מיין איך ביי מיין פאלטיטשאנער, זיין ווייב איז געווען א שטיין, אזוי מיין איך, איך קען נישט מיין ברודערס ווייסן בעסער ווי מיר, על כל פנים איז איז וואס האב איך געהאלטן אין זאגן? אה, דו האסט אזא מענטש, קענסט גארנישט אוועקנעמען פון אים, יא meaning אזוי, וואס קענסטו אוועקנעמען פון אים? קענסט גארנישט אוועקנעמען פון אים, right? אזא מענטש איז איז ער איז ער האט ער האט עפעס וואס איז innate, עפעס וואס איז אינעווענדיג, און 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 finished, דו קענסט קיינער נישט מושל אויף אים, גארנישט, אונז, meaning יעדער איינער, ס'ווענדט זיך ווי שטארק ער איז רודף, יא כל זענען רודף עבדים צו זייערע תאוות, און ממילא דו האסט איינער וואס איז boss אויף דיך, יא meaning דו ביסט משועבד צו דיינע תאוות, ביסט משועבד צו דיינע זאכן, און מ'נעמט דיך איינער רוקט אוועק דיין זאך, ביסט אויס מענטש, קענסט נישט רעדן, ביסט נישט געשלאפן גענוג ביינאכט, איינער איז אין א bad mood, ביסטו אויס, ביסט צושפילט אינגאנצן, יעדער איינער, יעצט דאס איז אפילו נישט תאוות, דאס איז סתם comfortabilities, און אפילו זאכן וואס זענען דאס, אבער again, די א מלך באמת איז איינער וואס דו קענסט אים גארנישט טון, ער איז אין ער איז אייביג אין full control, ער איז אייביג on top, און finished, דו קענסט א מענטש וואס וואס ער איז happy מיט חמצן, finished. יעצט again, דאס איז דאס איז משוגע עקסטרים, און דאס איז איינער וואס האט באמת נישט קיין שום שייכות מיט עולם הזה, אבער אפילו אונז בינינו לבין עצמינו, איין יא יעדער איינער ווייסט אז דאס איז definition פון אין לך אלא בכונה אלא מי שעוסק בתורה, דאס איז די idea שבו, די idea איז אז די אז אז אויב ווילאנג דו ביסט א עבד פאר דיינע תאוות, ביסטו אן ביסטו אן עבד, און דו האסט אייביג א א א drive און דו האסט, פיין, איז א נזיר איינער וואס check ט ארויס, דאס איז דאס איז לכאורה די ערשטע understanding פון נזירות, און מיט דעם איז זיין האר, וואס איז די משמעות פון די האר? אזוי ווי א נזיר. יש נזר עטרת מלכות בראשו. יעצט וואס איז די משמעות דערפון אבער? וואס איז די משמעות? סוג של. דאס איז funny ווייל אייביג אונז ווייסט מען אייביג אז אז פרע שער ראשו איז א איז א מנוול'דיגע זאך, ס'איז א זאך וואס איז א שערן שערן נישט שערן א מענטש וואס איז געווען אין תפיסה איז מנוול איז נישט געשוירן. אה. so. so אה. איז אזוי. So דאס דא איז אביסל א, דא איז אביסל, so so פאר, לאמיר לאמיר אנקומען דארטן א second. דא איז אזוי, וואס טוט מען מיט די האר? זייער גוט, so לאמיר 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 דא גיין, יא? יעצט, יהיה איך שיהיה, לאמיר עס ערשט ערשט אראפלייגן די זאכן נאכדעם וועלן מיר זען וואס מען טוט. די האר איז מורא'דיג וויכטיג פאר די נזיר'ס פרשה. ער דארף לאזן די האר וואקסן, און ווען ער דארף restart ן די נזירות דארף ער אפשניידן די אלטע האר און מען דארף מאכן נייע האר, און אין די האר גייט מען, און די האר ultimately נעמט מען און מען פארברענט עס, יא מען לייגט עס אונטער די די זבחי דאס, אונטער די אונטער די אונטער די אונטער די טאפ ווי מען ווי מען קאכט אין דעם די זרוע בשאלה, און מען מען פארברענט מען פארברענט די האר, מען דארף אפילו ארויסגיסן פון די רויטע פון די פון די פון די זרוע אויף די האר אז כאילו זאל מיטברענען מיט די האר, יא, יעצט די האר די האר איז א זייער זייער א central part פון די נזירות, איך וואלט אפילו געזאגט די האר איז מסתם די most central part פון די נזירות, די האר ווערט מען רעדט פון די האר non stop, די גאנצע זאך כאילו ס'איז משמע כאילו די האר איז די עיקר, יעצט ווען טראכסט פון שמשון וואס איז זיכער די most famous נזיר וואס יעדער איינער קען, נזיר'ס גאנצע ענין איז נאר די האר. מער שמשון. שמשונ'ס גאנצע כח אזוי ווי ער אליין זאגט אז אז ער אויך אין ווייל משנתו אלעס ליגט ביי אים אין די האר. דאס איז די וואך הפטורה די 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 פתיחה פון די פרשה פון שמשון. יעצט וואס איז די משמעות פון די האר? איז איז מעורר געווען די גמרא אין אפאר פלעצער אין שס, אין אנהייב נדרים אויך, איז די די גמרא זאגט דארט אז שמעון הצדיק האט געזאגט אז ער האט קיינמאל נישט געגעסן פון א פון א פון א פון א חטאת פון א נזיר. חוץ פון א חטאת בכלל אדער נאר פון א נזיר? ניין איך מיין נאר פון א א ס'איז נאר פון א חטאת פון א נזיר פון פון א נזיר שנטמא איז חוץ איינמאל איז געווען א נזיר שבא מן הדרום האט אים געפרעגט בני פארוואס האסטו דאס געטון האט ער געזאגט איך בין א רועה און איך האב געזען יא געגאנגען ער האט געזען זיין שאטן און זיין יצר הרע האט אים משוגע געמאכט ווייל ער האט געהאט beautiful שיינע האר האט ער געזאגט חייך וואס האט ער געזאגט פאר זיין האר חייך שאני וואס? נו? נישט אלע, ניין, אגלחך, עפעס א לשון עפעס לשמים. איין מינוט, איך רעד דא דאס גמרא אנהייב נדרים. קענסט ברענגען א נדרים גמרא please? איז איין מינוט דא, אויב דו ווילסט קען איך עס דא. על כל פנים, אונז האבן שוין גערעדט אמאל פון די מעשה, פון די משמעות פון די מעשה, יא? פון די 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 משמעות, די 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 parallel פון די מעשה מיט מיט narcissism, narcissism, יא? מ'האט שוין גערעדט דערפון, די עולם געדענקט. ס'איז א זייער א וויכטיגע parallel. ראו מה בין בני נדה בן חמי, אז אז אין Greek mythology איז דא די נארסיסקוס וואס די עולם דא די פאר חברה וואס הייסן נאך אים איז so די מעשה איז אייניקלעך exactly נישט דא ביי אונז חלילה ווי איז דף ח' ווי איז עס ערגעץ אנהייב. ס'איז אויף א לענגערע עמוד, ס'פלעגט זיין דא, ער האט אוועק געמופט. אויך דא. איז זאגט די גמרא אז ס'איז דף ט' עמוד ב'. זאגט ער אזוי, יא? תניא אמר שמעון הצדיק מימי לא אכלתי אשם נזיר טמא אלא אלא אחד פעם אחת בא אדם אחד נזיר מן הדרום וראיתיו שיפה העיניים וטוב רואי וקצרותיו סדורות לו תלתלים געהאט beautiful האר שיינע אויגן און גוט אויסגעזען און געהאט שיינע האר אמרתי לו בני מה ראית להשחית את שערך זה הנאה האסט אזעלכע שיינע האר וואס שניידסטו אפ די שיינע האר אמר לי רועה הייתי לאבא בעירי כ'בין א רועה פאר מיין טאטע, והלכתי למלאות מים מן המעיין ונסתכלתי בבואה שלי, און כ'האב געקוקט אויף מיין שאטן, ופחת עלי יצרי, מיין יצר האט מיך אזוי האט מיך אונטערגערייצט, וביקש להטרידני מן העולם, און האט מיך געוואלט פארטרייבן פון דער וועלט. וואס מיינט עס? אז תאווה מביא מציאות צדדים מן העולם. אמרתי לו, רשע, האב איך געזאגט פאר מיין יצר הרע, רשע, למה אתה מתגאה בעולם שאינו שלך? ומי שעושה לי את רימה ותולעה, הוא עבודה שאגחלך לשמים. כ'וועל דיך אפגאלן לשם שמים. מיד עמדתי ונשקתיו על ראשו, אמרתי לו בני, כמוך יהיה בנזיר נזירות בישראל. גייט דא די אינטערעסאנטע ר"ן, ניין ס'איז נישט ר"ן, ס'איז די מיוחס לרש"י, דא. און די מעשה איז, אינטערעסאנטע זאך, פארוואס האט ער נישט גע. פארוואס האט ער נישט. געגעסן פון א. יא, נו פארוואס? ווייל ער האט געהאלטן די נזירות נישט קיין גוטע נזירות. ניין, so פארוואס נישט? איז אזוי. נישט וועגן דעם. די סיבה איז ווייל א נזיר וואס ווערט טמא איז די חשש איז אז אזוי האט שמעון הצדיק געהאלטן אז א מענטש האט געוואלט מאכן נזירות פאר דרייסיג טעג, ער האט נישט געמיינט צו מאכן נזירות פאר זעכציג טעג, און יעצט ווערט ער טמא, גייט זיין א restart, איז דער מענטש האט עס קיינמאל נישט געמיינט, איז חולין בעזרה problems, בקיצור. כאילו איז דא א פראבלעם מיט די גאנצע נזירות לכתחילה, דאס איז געווען זיין חשש. און די ווארט איז אז איינער, יעצט דאס איז סתם א נזיר, קען זיין איינער געמאכט א נזירות ווייל ס'האט אים געכאפט א פרישקייט, איינער געכאפט א נזירות אלס peer pressure ווייל זיין neighbor איז געווארן א נזיר, יהיה מה שיהיה. אבער איינער וואס האט א, ווייסט מען, א רואה בעיר, וואס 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 האט beautiful שיין, און ער איז מקריב עפעס פאר דעם, right, איז ער זעט אז אזוי ווייט ברענט עס אים, איז דאס דאס קען מען עסן. אפילו אויב ער איז טמא געווארן. יא, איז אפילו אויב איז טמא געווארן, איז דאס קען מען עסן. על כל פנים, נחזור לענינינו. וואס זעט מען דא? גחלחול השמים. איז דא, ווי נעמט, meaning אויב מען קען דא נעמען א א א געוויסע א געוויסע רמז, אדער א פירוש אפילו, להדיא א פירוש אין די ענין פון די נזיר'ס האר, איז וואלט אויסגעזען אז די מטרה פון די נזירות איז די אפשניידן די האר. די מטרה פון די נזירות איז נישט ווען די האר איז שיין, פארקערט, ס'איז משמע דא אז זיך לאזן וואקסן די האר איז פארקערט, למה אתה משחית שערך וזה הנאה, בשעת די נזירות איז עס beautiful, ס'איז מורא'דיג שיין דא, ס'איז א נזר על האף, ס'איז א קרוין, און פארקערט די שענער ס'איז מאכט ער א שענערע קרוין פאר די אייבערשטער, און וועגן דעם טאר ער עס נישט אפשניידן, און וועגן דעם טאר ער עס נישט מטמא זיין, ווייל זיין נזר גייט טמא ווערן. און די כוונה איז אז ער גייט עס אפשניידן, און ער גייט נעמען די שיינע זאכן און עס גייט עס אפשניידן צום אייבערשטן. אזוי משמע די גמרא. איך בין מסכים צו דיך אז די פשטות לכאורה וואלט געווען פארקערט. די פשטות איז, אויב דו גייסט נעמען די image פון די נזיר, און דו גייסט אים אנקוקן אלס איינער וואס socialize ט נישט מיט קיין מענטשן, און ער איז זיך נישט מטמא צו מענטשן, און ער האט ארויסגעקראכן פון זיין משפחה, האט ארויסגעקראכן פון society, ער וואוינט אין א מדבר, ער רעדט נישט מיט קיין מענטשן, איז א אפגעזונדערטע אפגעטיילטע מענטש, איז קדוש להשם אין די sense פון פון איז איז מובדל להשם. און וואס ווי אזוי זעט אויס זיין האר? האט נישט קיין שיינע האר. קיינער גייט נישט זאגן נאך די נזירות למה אתה משחית שערך וזה הנאה, ווייל די לעצטע זאך וואס איז איז נאה, ס'איז ס'האט האט קאלטענעס אין זיינע האר און ס'האט לייז. יא? און פארקערט, און דאס איז די כוונה. די כוונה איז אז איך בין נישט קיין מענטש צווישן מענטשן, און איך וויל נישט אויסזען שיין, איך וויל אויסזען ווי א ווי א שלאך, נישט נאר ווי א שלאך, איך וויל, איך להדיא, איך בין unkempt, און האר איז א זאך בעצם וואס איז וואס וואס איז וואס איז זייער שיין, יא, שער באשה ערווה, שערך כעדר עזים, ס'איז אזוי ווי דא דער שער, שער איז א beautiful זאך, אזוי ווי אבשלום, אבשלום איז די שענסטע, יא די שענסטע זכר אין די וועלט, אזוי ווי יוסף מסלסל בשערו, ווי רופט אים יעקב אבינו דארט? לקודקוד נזיר אחיו, יא, פיין, יעצט על כל פנים איז איז ווי אזוי יעצט האר איז א שיינע זאך. איז גדל פרע שער ראשו וואס מיינט עס? לאז עס וואקסן ווילד און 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 קיינער זאל נישט האבן קיין images פון anyone וואס עטס קענטס אבער אבער איך רעד לאז לאז עס וואקסן ווילד און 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 פריי און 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 להדיא unkempt. ס'איז צוויי אנדערע מיני הארן, ס'איז צוויי אנדערע מיני קרוינען, און די קרוין פון יענע נזיר וואס האט וואס האט האר וואס איז unkempt ווייל טארסט נישט קעמען, יא, כידוע טארסט נישט קעמען בכלל ווייל ס'האט ארויס, טאר גארנישט טון איז unkempt, די די קרוין דערפון איז, אזוי ווי דער אבן עזרא זאגט, די קרוין איז ווייל ווי ווייט דו ביסט פון עולם הזה, און ווי ווייט דו ביסט אפגעהאקט צווישן, ס'איז א הערליכע לשון פון ספורנו דא, די די ספורנו זאגט, לכאורה לערנט ער אזוי, איך מיין דער חומש האט ספורנו. יא, זאגט ער אזוי. אה, פארשטייט זיך יעצט גיי איך נישט טרעפן. אה. תער לא יעבור על ראשו, ובזה ישליך אחר גבו כל מחשבת יופי ותיקון שער. דאס איז די ענין. תער לא יעבור על ראשו, און מיט דעם בעצם, מיט דעם וואס ער איז נישט מעביר א תער על ראשו, מיט דעם זאגט ער, מיט דעם האט ער בעצם ארויסגעטשעקט פון די גאנצע ענין פון beautification. ער גייט שוין נישט אויסזען גוט, ער גייט שוין נישט אויסזען שיין, און פארקערט, ער גייט אויסזען להדיא ווי איינער וואס איז נישט engaged אין עולם הזה. יעצט, איך האב דא זייער, צוויי בעצם זייער זייער אנדערע, אנדערע perspectives אויף די האר. איינס איז, איינס. און די אמת איז, די נפקא מינה צווישן די צוויי פשטים, איז א נפקא מינה צו מ'מעג נוצן די שייטלעך פון אינדיע אדער נישט. יעצט איך גיי נישט זאגן מיין opinion אויף די גאנצע זאך, איך האלט עס איז א politicized שאלה, אבער די אמת, איך מאך נישט קיין jokes, לכאורה ממש ליגט דא דא אין די נקודה. די שאלה איז אויב דו קוקסט עס אן אז אז די אז די ענין פון א נזיר איז, די נזיר איז מיט דעם אז ער אז עס איז א סימבאל, עס איז א סימבאל פון זיין נזירות אז ער האט ארויסגעטשעקט פון mankind, איז דעמאלטסט איז די כוונה נישט אז איך וויל געבן די אייבערשטער naughty האר מיט לייז, די כוונה איז אז איך בין זיך מנבל, יא meaning אזוי, איך איך שער אפ, איך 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 בשעת איך בין א נזיר איז איז מיין האר א א סימן פאר דעם אז איך בין נישט א מענטש צווישן מענטשן, אזוי ווי א כהן, אזוי ווי א מלך וואס שערט זיך כסדר, א נארמאלע מענטש שערט זיך כסדר, און אפילו א מענטש וואס האט לענגערע האר קעמט עס און ער keep ט עס נארמאל, ביז א נזיר טאר דאס נישט טון. און ממילא אין דער sense איז די די נזיר'ס האר איז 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 ווען ער שערט עס איז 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 א געוויסע השפלה וואס כאילו meaning ס'איז נישט די האר איז נישט די נושא right די האר איז נישט די נושא די האר איז נישט די מטרה דו געסט נישט פאר די אייבערשטער די האר דו געסט פאר די אייבערשטער דיך דו געסט פאר די אייבערשטער דיין גאנצע לעבן געסטו פארן אייבערשטן און די האר איז א סימבאל פאר דעם. לויט אויב דאס איז אנקוקן אזוי ווי שמעון הצדיק, שהגחלת לשמים, פשט איז אז איך געב אז אז ווען ער טראגט די האר אויפן קאפ טראגט ער שיינע האר. און פארקערט, למה אתה משחית שערך זו הנאה, איז ער גייט יא שיינע האר און עס איז א נזר, און די נזר דערפון איז אז ער איז קודש להשם, פארקערט, איינער וואס איז קודש להשם גייט א נזר, ער גייט א קרוין. און ער גייט ער לאזט זיך לייגן שיינע האר שערך קדר אזוי ווי אבשלום, אזוי ווי איך ווייס און finished, און ווען ער שניידט עס צום אייבערשטן, און איך מיין אז דא דא א שיינע משמעות אז ער איז מקריב די האר צום אייבערשטן, און איך וויל מקריב זיין צו די אייבערשטער א חלק פון מיך, טראכט אריין א נזיר, און נישט נאר ער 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 איז זיך ער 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 הייליגט זיך צום אייבערשטן, ultimately דארף שטיין א מענטש קען זיך זיך נישט מקריב זיין אויפן מזבח, right? א מענטש איך קען זיך נישט שעכטן, וואס קען איך. די איינציגסטע מענטש וואס געבט, אונז ווייסן מיר אלע אז די סיבה פון אלע קרבנות אין די תורה איז אז ס'איז א פועל דמיוני, אזוי לערנט יא יעדער קען די רמבן, אז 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 ווען מ'שחט א קרבן איז כאילו מ'מיינט מיך און כאילו דאס, די איינציגסטע מענטש וואס איז מקריב א חלק פון זיך צום אייבערשטן איז א נזיר, א נזיר שניידט אראפ א חלק פון זיך און קען זיין אפילו א מורא'דיגע שיינע חלק פון זיך, אויף אזוי ווייט ווי ס'איז דא יופי ביי אונז, אבער למעשה מ'זעט. וואס? יא. איז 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 וואס וואס ער טוט איז אז ער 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 שניידט עס אפ, און אין דעם, וועגן דעם אויב ס'ווערט טמא איז די קרוין ווערט טמא, אויב די האר ווערט טמא, איז די גאנצע זאך א חורבן, ווייל ווייל מ'זוכט דא cul צו cultivate ן, צו cultivate ן די האר. יעצט, יעצט אזוי, פיין, דאס איז א גוטע שאלה, און יעצט לאמיר לאמיר דאס נעמען א step ווייטער. נזר אלקו על ראשו. אבן עזרא, די וועג ווי אבן עזרא לערנט, איז א נזיר בעצם, און ווי איך מיין צו זאגן אז ס'איז א existential שאלה, איז וואס האלט די תורה וועגן די נזיר? meaning וואס דארפן אונז האלטן וועגן די נזיר? איז ער, יא, פשט אזוי, איז ער די דוגמא פאר וואס א מענטש דארף זיין? לאמיר לאמיר דאס לאמיר דאס אויסשמועסן, אבער לאמיר לאמיר עס אויסשמועסן להדיא. פשט איז אזוי, דא דא א מענטש וואס ער איז מובדל און מופרש פון עולם הזה, קדוש להשם. איז ער די דוגמא, איז ער די prototype, איז ער די role model, איז ער די top פון די pyramid? דאס איז מיין שאלה. איז איז ער די מענטש וואס מען דארף זיין? איז ער דער תכלית? קען נישט זיין. פארוואס קען נישט זיין? ווייל ס'איז דא א תורה אין society. אז דו גייסט יעדער איינעם אפטיילן פון society גייט גארנישט זיין. ס'איז קלאר אז נישט גאנץ society קען זיין די top פון די pyramid. יא but אויב דאס וויל די תורה פון דיך, ס'קען נישט זיין די תורה וויל דו זאלסט זיין אפגעטיילט פון society. אז יעדער מענטש זאל זיין אפגעטיילט פון society. ניין, ער איז גערעכט. פארשטיי. נישט יעדער, נישט יעדער גייט זיין רב אלישיב אויך נישט. דאס איז נישט די תכלית. נאכאמאל, ס'איז דא א, ס'איז דא, ס'איז דא, ס'איז דא א common denominator צווישן אלע מענטשן. די תורה'ס rules גייען אייביג זיין geared צו צו די צו די צו די fifty percent, די 50 yard line, צו די equator. פארוואס? ווייל די תורה'ס rules דארף דארף קענען זיין ראוי פאר יעדע מענטש, אדער על כל פנים רוב מענטשן צו קענען מקיים זיין. יא? די תורה גייט נישט געבן קיין קיין מצוות וואס זענען נישט מעגליך מקיים צו זיין, ס'נישט דא אזא זאך אין די תורה. וועגן דעם, איך וועל געבן א דוגמא פון לימוד התורה וואס איז יומם ולילה, איז איז אזוי ווייט ביז יא איינער קען זאגן יומם ולילה דארף איך לערנען גאנץ זאגן חזל ניין ס'מיינט קריאת שמע שחרית קריאת שמע דאס קען יעדער טון וואס וואס די כאפסט ווי עקסטרעם די פשוטע הבנה פון והגית בו יומם ולילה ביז קריאת שמע שחרית קריאת שמע איז so וואס טוט עס די גמרא וואס די נגיעות? ווייל די גמרא ווייסט אז ס'איז נישט דא אזא זאך. ס'איז נישט דא אזא מצוה וואס איז נישט שווה לכל נפש. און היות מצוה לימוד התורה דארף זיין שווה לכל נפש, וואס איז די לימוד התורה וואס איז שווה לכל נפש? קריאת שמע שחרית קריאת שמע ערבית. פון דארט ביז והגית בו יומם ולילה איז open פאר יעדע מענטש כפי דרגא דיליה. אבער יעדע, א מצוה דארף זיין א חיוב וואס בינדט צו יעדע מענטש דארף זיין שווה לכל נפש. יעצט, נזירות איז נישט, ס'איז זיכער נישט קיין חובה א מענטש זאל זיין נזירים, און רוב מענטשן קענען נישט זיין קיין נזירים. ווי האט געזאגט אבן עזרא, רוב העולם הולכים אחר תאוותם. די תורה ווייסט אז רוב מענטשן קענען נישט זיין תאוות. מיין שאלה איז אזוי, איז די תורה וויל זאל זיין א נזיר? איז ווען דו האסט א קינד, זאגט די תורה, די אייבערשטער וויל ער זאל אויפוואקסן א נזיר? פארוואס נישט? איך פארשטיי, אבער איך פארשטיי, ביסט גערעכט, אבער די תורה, ביסט גערעכט, די תורה זאגט נישט אז מען זאל עס טון, די תורה זאגט אויב איינער האט עס געטון, nope, דו ביסט גערעכט, אבער די תורה זאגט אז דא דא א מענטש, הער די ווערטער ווי אזוי די תורה רעדט פון דעם מענטש, די תורה זאגט כי נזר אלהיו על ראשו כל ימי נזרו קדוש הוא לה', ווי שייך, ווי שייך מער פון דעם? וואס איז די טעם המצוה פון נזירות? עס depends on that. יעצט. איז עס just א prevention mechanism? יא, א נביא אנצוקומען ערגעץ דעמאלטס איז נישט קיין תכלית. יעצט נאכאמאל. ניין אבער עס איז דא, עס איז אויב די fact אז ס'איז דא א מענטש וואס די תורה זאגט קודש היא לה', by the way ס'דא די ספורנו זאגט ממש א לשון, הער א לשון וואס די ספורנו זאגט קודש היא לה', ממש א פחד פון א לשון, זאגט אזוי גוט, איין מינוט, כ'דארף א גרעסערע חומש. דא זאגט ער אזוי. קדוש הוא לה', וועלכע פ, דאס איז פסוק ח', כל ימי נזרו קדוש הוא לה', יזכה ליער באור החיים, ולהיות מוכן להבין ולהורות כראוי לקדושי הדור. יא? קדוש הוא לה' איז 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 נישט קיין הדרכה, ס'איז כמעט א הבטחה. אבער בעצם קדוש הוא לה' איז א שאלה, וואס זאגט ער דא? ס'איז א מצוה ער זאל זיין קדוש לה'? אדער ס'איז א פאקט אז אויב טוט ער די, אויב follow ט ער דאס, מיינט דו קענסט אנקוקן ביידע וועגן. קענסט זאגן אז אין די תקופה פון די נזירות זאל, איך רעד צו די נזיר, און איך זאג די נזיר ער זאל זיין קדוש לה', אויב דו טוסט די פעולה זאלסטו כאטש אריינגיין אין די, און די ספורנו זאגט ניין, אויב א מענטש טוט אזא זאך גייט ער אריינגיין אין א situation פון א class פון מענטשן וואס זיי זענען קדוש לה', זיי זענען יזכה ליער באור החיים. ס'איז נישט נאר דאס איז די עפעקט וואס געשעט ווען איינער איז באמת קדוש, ס'איז נישט די ציווי פון קדושים תהיו, דאס איז איין וועג פון לערנען די פסוק אז ס'איז א ציווי, אזוי ווי אבער אבער די ספורנו זאגט עס איז נישט קיין ציווי ס'איז א תוצאה, אז אויב איינער טוט די זאכן גייט ער זיין קדוש לה'. יעצט, וואס איז די פראבלעם מיט דעם? די פראבלעם איז אז די גמרא זאגט אז פארוואס ברענגט ער א חטאת? וואס האט ער געטון? חטא על הנפש, וועלכע נפש? אונז האבן געלערנט פשוט פשט, וואס מיינט חטא על הנפש? אז ער איז טמא געווארן בשוגג. זאגט די גמרא, וואס מיינט חטא על הנפש? אשר ציער עצמו מן היין. וואס מיינט דאס? וואס מיינט שציער עצמו מן היין? איז דער רמב ם, איז דער רמב ם לשיטתו, וואס דער רמב ם האלט, און דאס וועגן דעם זאג איך אז אז די שאלה פון נזירות איז איז א יסודות'דיגע שאלה, ממש ביז די יסוד אליין. ס'איז ס'איז אזוי, די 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 רמב ם זאגט אז ווען איך מיין צו פרעגן צו נזירות איז די איז די איז די איז די שפיץ פון די פיראמיד, איז ווייל רוב גדולי ישראל וואס אונז קען מיר זענען געווען נזירים. יא, טראכט אריין. אלע מעשות וואס דו ווייסט פון גרויסע צדיקים זענען אלע געווען נזירים. זענען נישט געווען מענטשן, זענען נישט געווען מענטשן צווישן מענטשן, זענען געווען מענטשן וואס זענען אפגעטיילט, אפגעזונדערט פון עולם הזה מכל וכל, זיי האבן נישט געהאט קיין שייכות מיט די גאנצע זאך, זיי האבן ארויסגעטשעקט, זיי זענען ווי דער אבן עזרא זאגט, ווי דער אבן עזרא איז ממש, ביי דער אבן עזרא איז נישטא עפעס גרעסער פון א נזיר לכאורה, right? אזוי ווי ער זאגט, ער איז דער מלך, ער איז דער איינציגסטער מלך, דער איינציגסטער וואס טראגט א קרוין. איז בעצם דאס דער תכלית, דאס איז די pinnacle. און וועגן דעם אלע מעשות וואס אונז פארציילן פאר אונזערע קינדער איז נישט נאר מעשות פון גאר ריזיגע צדיקים, אבער אפילו מעשות וואס מען רעדט פון צדיקים פון אונזער דור וואס האבן געגעסן tomato dip ווייל זיי האבן נישט געוואוסט, יא אזעלכע מיני מעשות, וואס ווילסטו מיט די מעשה? ווען דו זאגסט אז ער האט געגעסן, יא, כל מיני מעשות ווי אלע גאונים אלע תלמידי חכמים, נישט נאר צדיקים ווי בעלזער רב וואס זענען מלאכים, ווען דו זאגסט א מענטש א מלאך וואס מיינסטו צו זאגן? איז א מלאך דאך נישט קיין מלאך, וואס איז ער יא? מיינסט צו זאגן ער איז א נזיר, דאס מיינסטו צו זאגן. מיינסט צו זאגן ער איז קדוש להשם. האט נישט קיין שייכות מיט עולם הזה. אזוי ווי דער אבן עזרא. דאס מיינסטו צו זאגן ווען דו זאגסט אויף א מענטש איז א מלאך. יעצט זאגט דער רמב ם אז דאס איז בדיעבד. דאס איז בדיעבד, שציער עצמו מן היין, ער איז א חוטא. פארוואס איז ער א חוטא? ווייל ווייל נישט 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 דאס וויל דער אייבערשטער. דער אייבערשטער וויל, דער אייבערשטער וויל נישט קיין נזירים. דער אייבערשטער וויל מענטשן צווישן מענטשן. דער אייבערשטער וויל מענטשן וואס קענען incorporate ן די תורה אין חיי עולם הזה. וחי בהם. וחי בהם ולא שימות בהם. וואס מיינט וחי בהם ולא שימות בהם? אונז האבן שוין גערעדט דערפון אפאר מאל. אז ס'איז דא א א א א יא מענטשן מען רעדט דערפון אז א diet, מענטשן מיינען אז א diet מיינט נישט עסן. ס'איז דאך א גרויסע טעות, פשוט אין ענגליש איז א טעות אין די ווערטער. א diet מיינט וואס מ'עסט יא. יא, איז די די פראבלעם די תורה איז די זעלבע זאך. אז מענטשן, וחי בהם ולא שימות בהם מיינט אז מענטשן מיינען אז די תורה איז איז נישט לעבן, די תורה איז נישט זיין הווה אין עולם הזה. דאס מיינט ולא שימות בהם. ס'מיינט אז איך קען נישט לעבן עולם הזה'דיגע לעבן, ס'איז אדער מיין עולם הזה'דיגע לעבן אדער די תורה. איך קען נישט האבן ביידע, איך קען נישט האבן א גוטער supper וואס זאל זיין תורה'דיג. right? וועגן דעם וואס זאל איך טון? עס איך נישט. פאסט איך. יא, וועגן דעם ווייס איך נישט צו ס'איז געווען tomato dip צו ס'איז געווען ice cream. ווייל ס'קען נישט זיין איך זאל וויסן ס'איז ice cream און איך ס'זאל זיין תורה'דיג. דאס מיינט, איין מינוט, לאמיך try, לאמיך ענדיגן מיין thought, איז וחי בהם ולא שימות בהם מיינט אז די תורה איז געגעבן געווארן אז דו זאלסט קענען engage ן און לעבן אין עולם הזה, יעדער איינער ווייסט אז אונז זעמיר זייער מאז אונז זעמיר קליינע קינדער האבן אייביג געזאגט אז די גלחים איז מורא'דיג מגונה, פארוואס? ווייל זיי האבן נישט חתונה, און ס'איז אייביג געווען מגונה ביי די אידן די fact אז אז די גלחים האבן נישט חתונה, פארוואס? בעצם זענען נזירים. און די טענה אייביג איז געווען אז א כהן גדול שבעת ימים קודם הכיפורים, יעדער קינד קען די משנה, איז מביא און אשתו אף שחרית מתקינין לו שם יום איז אשתו, ער מוז האבן א ווייב, וכיפר בעדו ובעד ביתו, די כהן גדול די הייליגסטע טאג אין יאר מוז האבן א ווייב, ס'איז א ריזיגע דאגה, וכיפר בעדו ובעד ביתו. פארוואס? ווייל קדושה ביי א איד מיינט נישט, מיינט נישט נישט זיין, פשט איז אזוי, ס'איז דא א spectrum, spectrum ווי איין זייט איז דא א בהמה און די אנדערע זייט איז דא א מלאך. יעצט, איין philosophy זאגט, און ווען איך זאג וויי מיין איך נישט, איך מיין ביידע פון זיי זענען אין די חומש אויף די page דא, ס'איז דא ביידע דא, ס'איז דא די רמב ם, און איך וואלט געזאגט אבן עזרא, אבער איך קען ביידע צושטעלן נאך 10 נעמען דא, צו עס צו מאכן אויב דו ווילסט דווקא א מחלוקת ראשונים. אבער האסט איין מהלך וואס זאגט אז ס'איז דא א מענטש, ס'איז דא א בהמה, און ס'איז דא א מלאך. זאגט די אבן עזרא, רוב וועלט איז all the way אויף די זייט. רוב וועלט זענען רודפים אחר תאוותיהם, כל העולם עבדי תאוות העולם. און איינער וואס גייט צו די זייט איז א מלך. די איינציגסטע וואס איז א מלך איז איינער וואס אין די נענטער דו ביסט צו די מלאך, די נענטער די גרעסערע מלך דו ביסט. און דאס איז א נזיר. און די נזיר איז דער וואס איז דא, ער איז די מלך. ער איז די שפיץ, ער איז די גרעסטע איד אין די וועלט, און יעדער איינער זאל וועלן אלע זיינע קינדער זאלן זיין נזירים. Theoretically. דער רמב ם זאגט אז ארבעט נישט אזוי, די אייבערשטער וויל נישט דאס, די אייבערשטער וואלט דאס געוואלט וואלט געמאכט א וועלט פון מלאכים, און די דרך השם לעשות צדקה, די דרך השם און די דרך התורה איז די דרך האמצעי, און די דרך האמצעי איז דווקא נישט זיין א נזיר, און incorporate ן יא טרינקן וויין, דווקא טרינק יא וויין, טרינק וויין שבת, טרינק וויין יום טוב, טרינק וויין ווען דו פארברענגסט מיט גוטע חברים ווען מען רעדט דברי תורה, איז האב א גוטע האב א גוטע environment, גיי צו א בית אבלים זיי משמח, גיי צו א בית חתונות זיי משמח, פארקערט, יעצט שיכור'ן? חלילה! שיכור נישט! אבער לעב ווי א איד, טרינק ווי א איד, זיי אן אדם הזה ווי א איד, און פארקערט, דין די אייבערשטער דורך דעם וואס דו ביסט א מענטש. די אייבערשטער האט נישט פיינט דיין חומרי, די אייבערשטער האט געמאכט דיין חומרי, די אייבערשטער וויל זאלסט אים דינען דורך די חומרי, און נישט דורך אוועקלויפן פון די חומרי דורך חתונה האבן. און נישט דורך חתונה האבן פורש זיין, נאר חתונה האבן און לעבן מיט א פרוי, יעצט לעבן א פרוי כדת וכדין, איז יא דאס זאגט די רמב ם, ס'איז א פרוי, ס'איז נישט אלע ס'איז נישט אלע עריות, ס'איז נישט א נידה, ס'איז נאר בחופה וקידושין, ס'איז מיט א כתובה, מיט שבע ברכות, meaning ס'איז דא א צורה, און און דעמאלטס וויל דער אייבערשטער אז זאלסט לעבן מיט די פרוי, שייקס איז וואוינען, און זאלסט זיין engaged אין דעם, זאלסט עסן, זאלסט פאסטן, איינער וואס איז מסגף בתענית איז א חוטא. יעצט איז איז וואס איז פשט אין נזירות? זאגט דער רמב ם אז נזירות איז קימה. וואס איז נזירות? און האט א מורא'דיגע סמך פון די גמרא. די גמרא זאגט, ולמה נסמכו, די גמרא הייבט דאך אן מיט דעם מסכת נזיר, מסכת סוטה. למה נסמכו די נזירות צו סוטה? אז הרואה סוטה בקלקולה יזיר עצמו מן היין. פשט איז אז נזירות איז א reaction. נזירות איז נישט דארט פאר, נזירות איז נישט קיין lifestyle. נזירות איז א reaction. פשט איז אז אויב דו האסט געזען א סוטה בקלקולה, איז יזיר עצמו מן היין. אויב דו האסט געזען די trajectory פון די פון פון וואס איז פשט אין הרואה סוטה יזיר עצמו מן היין? הרואה סוטה יזיר עצמו מן היין מיינט אז איז איך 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 ווייס נישט מ'דארף אריין הרואה סוטה יזיר עצמו מן היין איך וועל זאגן ווי איך ווי איך נעם עס אין מיין לעבן יא לאמיר צוריק גיין צו די אבן עזרא אז רוב העולם רודפים אחר תאוותיהם וואס געשעט? וואס געשעט ווען דו קומסט אין contact מיט מענטשן וואס לעבן א שוואוילטאג? און מענטשן וואס לעבן אליין, וואס געשעט איז א מענטש, בעצם יעדע מענטש איז דאך א עבד צו זיינע תאוות, און אונז זעמיר אלע אזעלכע מענטשן, און עולם הזה איז exciting, יא די בית מדרש איז ווייניגער exciting ווי עולם הזה, און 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 לעבן א ערליכע controlled תורה'דיגע lifestyle איז ווייניגער flashy ווי לעבן מיט parties און טון משוגענע זאכן, right? אזוי איז די מציאות. און וואס געשעט ווען דו הערסט א פלוני איז געגאנגען דארט און געטון דאס דאס, איז הויעך אין בית מדרש זאגסטו פוי, עקלדיג, מיאוס, ביליג, און אינעווענדיג גיבט דיך עס א ציפ, יא דו וואלסט געקענט באשטיין צו זיין דארט נאר פאר 24 שעה, right? איז וואס געשעט? וואס חזל זאגן דיך איז אז וואס געשעט איז אזוי, follow יענעם, ווייל וואס געשעט אייביג איז that it blows up in their face. אזוי די מציאות. די lifestyle איז נעמט א מענטש מטה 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 ביז ער ווערט א בהמה גמורה און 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 זיין גאנצע לעבן ווערט destroyed. יעצט אין that moment, דעם יענע מאמענט דארף זיין א wake up call פאר יעדע מענטש. ווייל ווייל אויב דו גייסט ווייטער אין אין דיין לעבן כאילו גארנישט נישט געשען, האסטו גארנישט אויפגעטון. הרואה סוטה בקלקולה יצר הרע מיינט, ווען דו זעסט די סוטה בקלקולה, ס'איז מורא'דיג by the way, די גמרא איז מעורר דאס אז סוטה און נזיר זענען די צוויי most פארקערטע מענטשן אין די גאנצע תורה. די סוטה איז א פרוי וואס איז טמא ממש, זי איז א טמא אפילו זי איז א תורה איז זי טמא, right? ווייל זי איז נאך געווען קינוי מיט סתירה, איז זי קיין גרויסע רעבעצן איז זי נישט, און מ'גייט פון די סוטה וואס איז ממש א געפערליכע מענטש, ביז די נזיר, און זיי זענען סמוך איינער צום צווייטן. איז וועגן דעם לכאורה פרעגט די גמרא למה נסמכה, איז דאך ממש א, פארוואס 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 טוט די תורה, וועלכע game שפילט די תורה, פון גיין פון די most טמא'דיגע מענטש אין כלל ישראל צו די הייליגסטע מענטש להדיא בהגדרה, ס'איז נישט טמא אן opinion, ס'איז טמא בהגדרה און קודש בהגדרה, און בפרט אז קדושה כל מקום שאתה מוצא גדר קדושה אתה מוצא גדר ערווה, דאס איז ממש די ענין, איז ווי קומט די extreme זאך? זאגט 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 די גמרא, און בעצם דאס איז ווי די רמב"ם לערנט עס אפ, הרואה סוטה בקלקולת מנין מיינט אז ווען דו זעהסט איינער וואס לעבט א ביליגע לעבן און ער blows up אין דער face איז מוזטו עפעס טון אין דיין לעבן, דו מוזט עפעס דו מוזט עפעס נעמען צו דיך און זאגן okay ווי אזוי גיי איך טוישן מיין לעבן און אז איך זאל קיינמאל נישט צוקומען צו דעם, און פארוואס דארף איך עס טון? איך דארף עס טון דווקא ווייל ס'ציהט מיך, דווקא ווייל ס'של דווקא ווייל ס'זעהט אויס גוט, יא א גרויסע צדיק דארף יעצט אונז גיימער רעדן באלד וועגן די גרויסע צדיקים, אבער בעצם פארקערט דווקא וועגן אונז האמיר א שייכות מיט חטא, דווקא וועגן אונז האמיר א שייכות מיט די פרשה פון סוטה, איז וועגן דעם ווען דו זעסט א סוטה בקלקולה, און אונז זעהן מיר סוטה בקלקולה all the time, דארפסט נאר עפענען דיינע אויגן עס צו זעהן די סוטה בקלקולה, איז איך פרעג דיך ווען דו זעסט איינער וואס לעבט א ביליגע נידריגע lifestyle, און דו זעסט ווי ס'גייט אים אונטער, ווי אזוי האסטו געטוישט דיין לעבן? ווי אזוי האסטו געמאכט, ווייל דארפסט פארשטיין קיינער ווערט נישט א ביליג יונג פון איין טאג צום צווייטן, איז אין איז איז ווי עס געשעט אין increments, איז מוזטו דעמאלטס אפמאכן איך וויל נישט אזוי אויסזען, איך וויל נישט זיין אזא מענטש, איך וויל נישט זיין אזא טאטע, איך וויל נישט האבן אזא שטוב, איך וויל נישט זיין אזא איד, איך וויל זיין א עובד השם, און ממילא גיי איך טון עפעס, יעצט וואס גיי איך טון? איך גיי טון עפעס וואס איז נישט ריכטיג, איך גיי טון נזירות, איך גיי טון עפעס עקסטרעם, עפעס ווי איך האלט נישט דארט, ס'איז נישט אין מיין level, ס'איז נישט אין מיין ב, אבער איך גיי, היות איך וויל נישט אויסזען ווי דער סוטה בקלקולה, גיי איך טון דווקא עפעס וואס פאסט נישט, דווקא עפעס וואס איז נישט נארמאל, איך גיי זיין מער קודש ווי בעצם די תורה וויל איך זאל זיין. אפילו די תורה זאגט איך בין א חוטא, אבער איז די איינציגסטע וועג איך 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 קען נישט, איך וויל נישט אנקומען דארט. איז די די נזירות איז א מורא'דיגע עקסטרעמע action, און ווי דער רמב"ם זאגט ס'איז א חטא גמור, ס'איז ממש א חטא, ער זאגט נישט חטא גמור, ס'איז מיינע ווערטער, ס'איז א חטא, און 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 אבער אבער א מענטש, יעדער איינער יודע צדיק לנפש בהמתו, און וועגן דעם זאגט די גמרא, נסמכה פרשת נזירות און פרשת סוטה, לומר לך הרואה סוטה בקלקולה יצר הרע. יעצט, א מורא'דיגע וויכטיגע נקודה, און אונז האבן גערעדט דערפון אין די ספרדישע ישוב, ווי אונז זעמיר געווען דארט, איז אז אז עס איז קומט ס'קומט אין טעג נזירות, וועגן דעם, איך מיין דאס איז א מורא'דיגע סייעתא צו די רמב"ם אויכעט, אז ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין life sentence, ס'איז דרייסיג טעג, זעכציג טעג, ניינציג טעג, ווען דו גייסט טון אזא זאך, טו נישט אזא זאך לעולם ועד. ערשטנס ס'גייט נישט ארבעטן, plain, פראקטיש ס'גייט נישט ארבעטן, אבער אויב דו האסט געזען א סוטה בקלקולה און דו פארשטייסט אז דו דארפסט אז דו ווילסט דיין לעבן זאל גיין אויף א אנדערע מהלך, און וואס דארפסטו טון? דו דארפסט זאגן okay, פאר די נעקסטע זעכציג טעג, די נעקסטע ניינציג טעג בין איך א נזיר. יעצט, איז א ריכטיגע זאך צו זיין א נזיר? איך האב געזען א מבהיל'דיגע ווארט פון די איזשביצער. די איזשביצער זאגט, הער, עס איז מורא'דיג. די איזשביצער זאגט השם אוהב צדיקים. די א גרויסע קינד, די אייבערשטער אוהב צדיקים. וועם דען זאל ער ליב האבן? איך מיין דאך, וועם דען זאל די אייבערשטער ליב האבן נישט צדיקים? זאגסט מיך השם מתיר אסורים, השם זוקף כפופים, די אייבערשטער לאזט זיך אראפ, השם די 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 יתומים, יתום אני יודע שמי אבי, no problem, דאס איז כל מקום שאתה מוצא אתה מוצא עם ושנאתו. אבער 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 השם אוהב צדיקים? וואס איז מיוחס איז דאס? זאגט די איזשביצער אז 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 וועלכע צדיק רעדט מען דא פון? שטייט אל תהי צדיק הרבה. און ווען איינער איז איינער וואס איז א נזיר איז נקרא חוטא. איז דער צדיק אז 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 איז דא א צדיק וואס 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 ער האט זיך פורש געווען פון עולם הזה און און ער האט זיך ארויסגעטשעקט און בעצם האט ער געטון א חטא און די תורה זאגט אים וחטא על הנפש זאגט די אייבערשטער אייבערשטער האט ליב אזעלכע צדיקים אזעלכע בעל עבירה אזעלכע אזעלכע עבירות די אייבערשטער האט די אייבערשטער ליב איז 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 נחזור לענינינו, נחזור לענינינו, דעמאלטס איז עס קוקן, למשל די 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 רמבן טענה'ט פארוואס ברענגט ער א, עס זעהן ווי ווי בעצם, די רמבן זאגט פארוואס ברענגט ער א א חטאת, זאגט די רמבן ווייל ער גייט ווערן אויס נזיר, דו ווייסט פארוואס ער ברענגט א חטאת? ווייל ער ווערט אויס נזיר, די די רמב קוק די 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 רמבן אינעווענדיג, זאגט די רמבן וטעם החטאת שיקריב הנזיר ביום מלאות ימי נזירותו לא נתפרש, שטייט נישט אין פסוק, ווייל דרך הפשט, כי האיש הזה חוטא נפשו במלאות ימי במלאות הנזירות, כי עתה נזיר מקדושתו ועבודת השם, ער איז יעצט אפגעטיילט און ער איז יעצט איז א קדוש אין עבודת השם, וראוי היה לו שיזיר לעולם ויעמוד כל ימי כל ימיו נזיר וקודש להשם אליו. והנה הוא צריך כפרה בשיבו להיטמא בתאוות העולם. זעסט עס קלאר נשפע פון די אבן עזרא. יא, אבער על כל פנים זאגט די זאגט די רמבן, זייער ענדליך צו די אבן עזרא'ס מהלך, אז די סיבה וואס, פונקט פארקערט ווי די רמבן, די סיבה פארוואס ער דארף ברענגען א חטאת איז ווייל ער גייט צוריק אין עולם הזה, ער גייט צוריק טרינקן וויין, ער גייט צוריק מטמא זיין למתים, ער גייט צוריק אריין זיך מגלח זיין, זאגט די רמבן דארפסטו ברענגען א חטאת, ווייל דו לעבסט דאך אזא העכערע lifestyle, מיט וואס גייסטו אראפ? וואס זאגט וואס זאגט די רמב"ם צוריק צו אים? זאגט דער רמב"ם צוריק א מורא'דיגע טיפע נקודה, איך ווייס נישט אבן אויב איך האב נישט קיין טעות איז זיכער די פשיסחא איינער פון די פשיסחא רעבעס, אז ס'שטייט אין די פסוק, הער הער א הער א לשון, אין די פסוק שטייט נאך ער טוט די גאנצע עבודה, שטייט ווי ס'ענדיגט דארט, יא פאר ס'שטייט זאת תורת הנזיר, די לעצטע ווערטער, כלומר יא סוף פון די גאנצע פרשה שטייט, והנה פורסם הכהן ה. ואחר ישתה הנזיר יין, און נאכדעם זאל ער גיין טרינקען וויין, נאכדעם זאל, איז די שאלה איז פשוט די ווערטער, ואחר ישתה הנזיר יין, ער איז דאך שוין נישט קיין נזיר, און א נזיר טאר דאך נישט טרינקען קיין וויין, וואס מיינט ואחר תשתה ישתה הנזיר יין? איז כ'מיין די אבני נזר זאגט אז יעצט, פשט אז יעצט קענסטו שוין טרינקען וויין אלס נזיר אויכעט, meaning די נזירות אין די ערשטע stage איז אז א מענטש דארף זיך completely אויסטוהן פון עולם הזה, אבער די גאנצע תכלית פון די נזירות איז אז נאכדעם ווען דו גייסט צוריק אריין אין עולם הזה גייסטו צוריק גייסטו צוריק אריין אלס א נזיר. וואס? וואס האב איך געזאגט? ס'איז די נאכדעם. יא, ס'איז ממש, אבער דא איז עס מער פון דעם. ס'איז נישט א נזיר יין, אז ווען ער טרינקט וויין, גייט ער טרינקן נאכדעם וויין אלס נזיר. right? זיין טרינקן וויין איז א, ערשט איז דא א נזיר וואס טאר נישט טרינקן קיין וויין, און נאכדעם איז דא איינער וואס ער טרינקט וויין און איז א נזיר מיט דעם וואס ער טרינקט וויין. און דאס איז די תכלית. די תכלית איז בעצם יא צו לעבן אין א וועלט פון עולם הזה, יא צו זיין וחי בהם, יא צו זיין מעורב בין הבריות, נישט צו זיין מצער עצמו מן היין, אבער, again, יעצט פארשטייט זיך, די פראבלעם פון ווי דאס איז, איך מיין רוב פון אונז האלטן נישט דארט, און ווען מען עסט און מען טרינקט שיקערט מען און מען פרעסט, און ממילא, איך, דא מיין איך ווי וואס איז מסביר די אלע צדיקים, השם אוהב צדיקים, השם אוהב צדיקים ווייל יא, זיי זענען נזירים. יעצט צו דו ווילסט וויסן אויב אויב טעארעטיש בעצם, נישט נאר טעארעטיש, אפילו למעשה'דיג, איז אפשר ס'איז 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 נישט דאס איז די תכלית הבריאה, אפשר די תכלית איז יא דווקא יא צו זיין מעורב בין הבריות, נישט צו זיין א נזיר, אבער השם אוהב צדיקים, די צדיקים האבן אזוי פיינט עולם הזה, אז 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 זיי ווילן, אז זיי ווילן יא, זיי ווילן זיין קודש להשם. וואס? אה, אה. זאגסט א גוטע נקודה. איך וויל עס אבער tweak ן אביסל. דאס איז אבער יעצט די, דאס זאג איך לשם שיינע טובה פשוט ווייל דו האסט דאס געזאגט. so משה געטענה'ט אז די צדיקים זענען רואה סוטה בקלקול א גאנצן טאג, ערשטנס חלילה, צדיקים זעען דאך נאר גוטס אין אידן, אבער אבער וואס איך מיין די עומק דא איז, אז אז אין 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 די תורה, אין די תורה איז שטייט ערשט פרשת סוטה און נאכדעם פרשת נזיר, און מיט דעם זאגט די גמרא אז רואה סוטה בקלקול יצא רב ניין, כלומר אין די תורה איז גאנץ נזירות א reactionary מהלך, ס'איז נישט ס'איז נישט די תכלית, ס'איז נישט ס'איז נישט די רצון המכוון אין די תורה, נאר די תורה זאגט דיך אז אויב דו האסט געזען א ענין פון סוטה, זאלסטו טון די עקסטרעמע נישט גוטע זאך. פון יזיר עצמו מן היין. אין משניות אבער איז נזיר פאר סוטה. מ'רעדט דאך. יא? וואס איז די עומק אין דעם? לכאורה, ווייל נזירות, אין תורה שבכתב, אין די design וויאזוי די וועלט וואלט ווען געדארפט אויסזען, איז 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 סוטה א reaction צו נזירות. I'm sorry, נזירות איז א reaction צו סוטה. אבער אבער אין תורה שבעל פה, אין די וועלט ווי אונז אלע לעבן, איז סוטה איז וואס סוטה איז וואס מ'זעט, מ'הייבט אן מיט סוטה. ס'איז נישט כאילו ס'איז ס'איז די נזיר איז א הכנה פאר די סוטה, ס'איז די other way around, ואכן ישתה הנזיר יין, פשט איז אז אמאל איז דא איינער וואס, okay, אויב דו האסט נישט געזען קיין סוטה בקלקולה, איינער וואס זעט נישט עולם הזה, זעט נישט דאס, דארף נישט יזיר עצמו מן היין. אבער היינט, די מציאות איז, יעדער איינער גייט זען א סוטה בקלקולה, ס'איז א given, סוטה בקלקולה איז א given, און ממילא די איינציגסטע וועג וויאזוי מ'קען זיין א איד אין די היינטיגע וועלט איז צו זיין א נזיר פארדעם, כאטש. ס'איז נישט קיין defense, ס'איז א offense. Exactly, ס'איז ס'איז establish ן די נזירות פארדעם, אז דאס מיינט אז, פארקערט, איך מיין דאס קען מסביר זיין א גרויס חלק פון אונזער lifestyle, פון ישיבות, כולל, whatever ס'איז, אבער ס'איז דא א ס'איז דא א מורא'דיגע עומק אין דעם, אפילו אנהייבן די טאג מיט שחרית, מיט תפילין, מיט קרישמע, אזוי די חינוך איז מסביר, יא, באריכות, איז איז דאס איז די גאנצע ענין, די ענין איז אז היות דו גייסט באלד ארויסגיין אין די געמיינע גאס, וואס דארט איז שמוציג און ביליג און הפך די אייבערשטער, וועגן דעם הייבט מען אן די טאג און מען טוט אן תפילין און מען ליינט קרישמע, און מען שרייט שמע ישראל השם אלקינו השם אחד, דערנאך קענסטו ארויסגיין אויף די גאס. יא דאס איז די ענין, און נאכדעם די זעלבע זאך ביינאכט, קומט צוריק אהיים, דאס זאגט די חינוך, די חינוך רעדט ארום סיי אין קרישמע סיי אין תפילין מורא'דיג מורא'דיג שטארק, דאס איז די ענין, איך מיין אז היינט איז א given אז אונז גיימיר זען א סוטה בקלקולה, די וועלט, די גאס איז אזוי ביליג און אזוי נידריג און אזוי שמוציג, אז יעדע מאל דו גייסט ארויס אין די גאס זעסטו א סוטה בקלקולה, ס'איז א שטיק סוטה, איז וועגן דעם די איינציגסטע וועג וויאזוי צו זיין א איד אויף די וועלט איז צו זיין א נזיר, און זיין א נזיר מיינט, איך מיין יא, טוהן, again, א נזיר איז טוהן זאכן וואס מענטשן קוקן דיך אן אז דו ביסט לאו דווקא דאס, פארוואס האסטו א כשר'ע phone? איז א נזירות, יא, ס'איז א געוויסע נזירות, איי ס'פאסט דיך נישט, ס'פאסט יענעם, נזירות מיינט אז אז ס'איז להדיא אפשר נישט קיין civilized זאך צו טוהן, אבער איך מוז עס טוהן, ס'הייסט איך קען זיין א פרומע איד, יעצט איך וויל, ניין איך וויל האבן א, איך קען באשטיין צו האבן א גרויסע smartphone, נאר מיין פראבלעם איז אז ווען איך וואלט נאר איינמאל געזען א סוטה בקלקולה איז איין זאך, אבער די פראבלעם איז די סוטה וואוינט דארט, וואס זאל איך טוהן? איז בקיצור, מען דארף, איך מיין, מען דארף, מען דארף אביסל ארייננעמען די גאנצע ענין נזירות אויף ביידע אופנים. ערשטנס, אזוי ווי די אבן עזרא זאגט, ס'איז אן ideal. איך מיין די חינוך גייט מורא'דיג שטארק מיט די אבן עזרא'ס מהלך. איך געדענק נישט פונקטליך, ווי לאנג באבער איך שוין דא? אה okay ס'נישט לאנג. איז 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 אין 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 די די מצוה פון נזירות איז די חינוך האט א גאנצע שמועס און צום סוף קומט ער צו איי און דא האב איך געזען אז ער לערנט טאקע אביסל מער אזוי ווי אונז האבן געזאגט איז די אבן עזרא'ס מהלך ער זאגט אזוי משרשי המצוה אה ס'איז א לאנגע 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 שטיקל ער ער א מורא'דיגע חסיד פון די נזיר. הקדמה, ער גיבט א גאנצע הקדמה פאר די פאר די פאר די פאר די נזיר. כבר כתבתי בפתיחת הספר, כי בהיותו בעולמו של קדוש ברוך הוא בריה משותפת מחומר ושכל, וזה הוא אדם. so א מענטש איז א combination, און געזען, דאס איז א זאך וואס די חינוך רעדט מורא'דיג שטארק ארום דורכאויס די גאנצע ספר, אז די מענטש איז א איז א combination פון א חומר מיט א גשמי מיט א רוחני, דאס איז די גאנצע מציאות פון די מענטש. האט א חומר מיט א שכל, און איז איז דא רופט ער עס אזוי, איז איז בקיצור איז זאגט ער אז בקיצור ער גייט ער quote די הקדמה, זאגט ער אזוי, ואין ספק כי אילולא מן הטעם הזה שנתחייב שכלו שכלינו, ווען נישט ווען אונזער שכל דארף וואוינען בתוך חומר בעל התאוות וחטאים, איז וואלט די שכל געדארפט דינען די אייבערשטער אגאנצן טאג, און ס'וואלט נתעלה געווען, יא, אונזער דעת, אונזער נשמה, אונזער שכל, רוף עס וואס דו ווילסט, ס'איז אלץ אנדערע ענינים, און די זעלבע idea. און ווען אונז זענען, ווען אונזער נשמה איז נישט צוגעבינדן צו אונזער גוף, וואלט ער געדינט די אייבערשטער געזאגט קדוש קדוש אגאנצן טאג. אמנם מפני החיוב הזה, נשתעבד לשכון בתוך חומר, די אייבערשטער האט יא געוואלט אז, ואחר שנשתעבד, מוכרח לנטות מעבודת בורא לפעמים, בצרכי הבית אשר ידע שם. ער זאגט, אז די אייבערשטער האט אריינגעלייגט די נשמה אין א הויז, יעצט דו דארפסט דיך קענען פון די הויז, דארפסט זיכער מאכן זיכער מאכן ס'נישט קיין leak, דארפסט זיכער מאכן אז ס'דא זאך אז ס'דא לעכטיגקייט דארט, אז ס'דא וואס עסן אין די הויז, בקיצור יא, די גאנ און די אייבערשטער די רצון השם איז, און די אייבערשטער אז דו זאלסט דווקא זיין אין טשארדזש וויסן אז די הויז האט אלץ וואס ס'קלאפט. איז אויב אזוי, אויב די כוונת הבריאה איז אז די די אז א מענטש זאל דינען די אייבערשטער, איז בכל עת שיכול שכלו למעט בעבודת החומר, יעדע מאל וואס דו קענסט אביסל ממעט זיין פון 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 ארבעטן ארום די הויז דארט, מאכן אביסל א שענערע light מיט אביסל א שענערע דאס, מיט קויפן א שענערע מעבל, איז וישם מגמתו לעבודת קונו אז טוב לו. ובלבד שלא יטוש מלאכת הבית לגמרי ויחריבהו. דיין אחריות איז אז דו זאלסט ווי ווייניגער משקיע זיין אין אוועקשטעלן די גוף אין די הויז וואו דיין נשמה דארף וואוינען, און ווי מער דינען די אייבערשטער. so דו דארפסט דינען די אייבערשטער מערסטע ווי דו קענסט ווי לאנג דו ביסט נישט neglectful צו די גוף. so דו טארסט נישט, די גוף טאר נישט אונטערגיין, right? so די lights טארן זיך נישט אויסלעשן, די ווענט, די גדר טאר נישט איינפאלן, right? ס'דארף זיין stable. אבער אויב ס'איז stable, איז דען אזוי איז דאס. כי גם זה יחשב לו עוון, אחר שהמלך חפץ לו להיות בריא כזה. די אייבערשטער וויל דיך דו זאלסט זיין א מענטש, און ממילא דו גייסט דו גייסט הרג'נען דיין גוף, און ס'וועט ווערן אויס גוף, האסט דיך מועל געווען אין רצון השם, די אייבערשטער וויל דווקא יא. אזוי ווי די גמרא זאגט אז מ'טאר זיך נישט מאכן א תענית וועגן פיין, די אייבערשטער וויל א מענטש אל תהיה צדיק הרבה, למה תשומם, פארקערט טארסט נישט זיין קיין צדיק הרבה ווייל די אייבערשטער וויל דיין גוף זאל לעבן. וזה קדושת הנזיר ומעלתו. בהניחו מלאכת החומר וישמור תאוותיו במה שאינו חורבן גמור על הבית. ער טרינקט נישט קיין וויין, ווייל א מענטש מוז נישט האבן וויין פאר sustenance. Again, אויב פאסט ער, פאסטן איז א חטא, ווייל פאסטן גייט אונטערברענגען די מענטש. אבער אבער וויין, וויין איז א עקסטרע. און היות וויין איז א עקסטרע, איז און וויין שלעפט אריין א מענטש אין עולם הזה, איז א נזיר קדוש מיט דעם אז ער האט זיך אוועקגענומען פון מותרות. און פארקערט, און און ער איז פרוש דאס. און ער גייט אריין ממש אין די גאנצע ענין, און עס איז מורא'דיג מורא'דיג, א מורא'דיג גרויסע חסיד פון די נזיר. און וועגן דעם זאגט ער אז ער זאל לאזן די האר וואקסן, שלא ישוב יצרו עליו כאשר בתחילה. יא, בקיצור, און meaning, פיין. פיין, על כל פנים. איז. און ער זאגט נאכדעם, איי וואס איז מיט ציר עצמו מן היין? זאגט ער פיין, עס איז דא כל מיני תורות נאר מען קען עס מיישב זיין, עס איז נישט מיין דאגה יעצט, אין פנים לתורה, עס איז נישט מיין ביזנעס יעצט מיישב זיין, בקיצור. על כל פנים, איז. היוצא לנו מכל זה. היוצא לנו מכל זה אז ס'איז דא א נזיר אין די תורה, און און דער נזיר קען מען אנקוקן אויף צוויי אופנים. מען קען עס אנקוקן אלס א בדיעבד, מען קען עס אנקוקן אלס א לכתחילה. יעצט, ווען מען זאגט בדיעבד מיינט מען נישט בדיעבד בדיעבד, ווייל ער איז קודש לשם, נאר מען מיינט אז דאס איז נישט די, לאמיר זאגן די original agenda פון די תורה. אבער ס'איז א הכרח וואס מענטשן דארפן טון. יעצט נישט כדי, נישט ווייל איך וויל עס טון, נאר בהכרח, איך קען נישט, איך קען, איך קען נישט אנדערש, איך קען נישט survive ן אנדערש. און הנוגע פאר אונזער עבודה איז, אז עס דארף, איך מיין מען דארף האבן ביידע אין קאפ. און מען דארף וויסן אז, ערשטנס מען דארף, איש כי יפליא, מען דארף פארשטיין אז די, אזוי ווי די חינוך, אזוי ווי די אבן עזרא זאגט, אז די גאנצע וועלט לויפט נאך זייערע תאוות. און, און אסאך מאל ווען דו קענסט שטיין אין די זייט, אפילו דו ביסט אויך די זעלבע בעל תאווה, אבער ווען דו ווען דו ביסט לאמיר זאגן אין א store, און מענטשן שטופן אין די line, און דו זעסט אז ס'איז ביליג, right? יעצט יענע טאג גייסטו נישט שטופן אין די line, right? איך געדענק איינמאל בין איך געווען אין א רעסטוראנט און און איך האב געזען בעט געב מיך נאך דאס געב מיך נאך יענץ, א לאנגע תקופה נאכדעם האב איך נישט געקענט זאגן לייג מיך נאך pickles, פשוט ווייל ווייל ס'האט מיך גע'עקלט, ס'האט מיך גע'עקלט פון זיך אליינס, כאילו פעך, ביסט א ביליגע עקלדיגע מענטש, לייג מיך נאך pickles, יעצט again, איך האב ליב נאך pickles. אבער ס'האט מיך גע'עקלט עס צו זעהן, ס'איז אזוי ווי, ס'איז נישט, ס'איז נישט, ס'איז נישט, יא, ס'איז ביליג. אסאך מאל דארף מען אזוי ווי דער אבן עזרא זאגט, און ער איז געווען א הייליג איד, אבער דארפסט אנקוקן, דארפסט ארויסזומען, און זעהן אז למעשה די וועלט לויפט נאך זייערע תאוות ווי בהמות, און דו זעסט אויס ווי די זעלבע בהמה ווי יענעם, און דו לויפסט נאך דיינע תאוות, און דו ביסט די זעלבע בהמה. און וועגן דעם, וואס דארף מען טון? דארף מען מאכן א נזירות, איז מ'דארף נישט מאכן נזירות לעולם ועד, מאכן נזירות פאר דרייסיג טעג, פאר זעכציג טעג, פאר ניינציג טעג, און און טו עפעס וואס דאס איז קדוש להשם, און מיט דעם אפילו עס איז שווערער, אפילו עס איז ווייטער ווי דיין מדריגה, און נאך דרייסיג טעג, נאך זעכציג טעג, reassess דעמאלטס, וויל איך דאס נאך אנהאלטן אדער וויל איך עס נישט אנהאלטן? און ואחר נישט ישתה הנזיר יין, אסאך מאל נאכדעם וואס דו קריכסט ארויף צו א געוויסע זאך, קענסטו עס נאכדעם טון אויף א healthier אופן, נאכדעם קענסטו אריינגיין אין דעם אויף א איידעלערע controlled אופן, איך recommend נישט גארנישט, איך זאג נאר ווי אזוי מען דארף קענען incorporate ן אלע זאכן אין אונזער עבודה, זאל מיר אלע זוכה זיין און בשלום. א רגע, קען זיין, כ'מיין כ'מיין כ'וואלט זאגן נאך א זאך. איין מינוט, ס'געווען איין איין זאך וואס איך האב דא, ניין גארנישט. פיין, בשלום.